Ružno pače. Bio jednom u davna vremena jedan stari zamak okružen plodnim poljima i mirisnim šumama. Na obalama dubokog jarka, kojim je bio opasan, jedna je patka ležala na jajima. Bila je malo umorna jer je već dugo trajalo i lezi. Konačno jaja prsnuše i izađoše veliki pačići. Samo jedno jaje, najveće, nikako da se otvori. Tako patka nastavi strpljivo ležati na tom jajetu. Lezi, konačno se rasprsnu i veliko jaje i mladunčad se otkotrlja van. Bilo je nezgrapno, veliko i ružno. Mama patka odluči da vidi kako će se snalaziti u vodi. Ako je mlado od ćurke, snalazit će se jako loše. Naredni je dan sijalo toplo sunce i mama povede sve pačiće do bare da plivaju. Puf, svi u vodu. I ružno pače odlično plivalo i sve je bilo dobro dok ih mama nije predstavila pačijem dvorištu. Druge patke pogledaše i rekoše naglas: "Hej, kako je samo ružno ono jedno pače, ne želimo ga ovdje." "Pa, možda nije lijepo," reče mama patka, "ali je veoma dobro i odlično pliva." Ali jadno pače svi su grizli, gurali i smijavali. Bilo je veoma tužno jer je bilo ružno i jer je postalo predmet poruge cijelog dvorišta. Tada odluči da pobjegne i ode daleko. Stiglo je tako do velike močvare. Kad su ga vidjele patke koje tu žive, rekoše: "Ko si ti tako ružan? Nećemo te ovdje." I opet ga otjeraše. Siroto pače ode dalje. Po poljima i livadama puhao je studen vjetar. Srećom, ugledalo je u daljini malu seljačku kućicu i pokucalo na vrata. Otvorila mu je starica koja je tu živjela zajedno s mačkom i kokoškom. "Šta hoćeš?" upita starica. "Ništa, bilo mi je hladno, vani puše hladan vjetar." "Ah," uzviknu starica, "možeš ostati, ali ovdje svako zna nešto da radi. Mačak zna da prede i da izaziva iskre, a kokoška nosi najukusnija jaja. Pa možda bi i ti mogao nositi jaja. Luda sam za jajima." "Ne znam," odgovori mališa. "Mogu pokušati." Pokušavao je i pokušavao, ali nije uspio jer je bio muško. "Ne znaš nositi jaja. Mogu li znati šta znaš da radiš?" reče starica. "Možda lutati svijetom," odgovori siroti mališan i ode. Ubrzo je jesen velikom vještinom obojila lišće svim nijansama žute boje. Donijela je leden vjetar što puhaše šumom i po jezercu gdje je plivalo tužno malo pače. Odjednom se iz jednog grma podiže jato prekrasnih bijelih ptica s velikim krilima i vitkim vratovima. Mališana se dojmila njihova nevjerovatna ljepota pa pomisli: "Oh, kad bi bio tako lijep." Stigla je zima, strašno hladna, i donijela mraz koji je po grmlju i travi crtao ledene arabeske. Malo je pače teško podnosilo studen i jedne noći zaspalo u jezercu. Ujutro se probudilo zarobljeno u ledu. Plakalo i plakalo sve dok mu jedan seljak nije pomogao da se oslobodi od njega u toplinu svog doma. No tu su živjela i njegova dva sina koja su voljela da se igraju čak i previše. Vikali su, skakali, vukli ga za pera. Tako je prvom zgodom nesretno pače pobjeglo i prepustilo se oštroj zimi. No i zima se polako bližila kraju. Dani postadoše blagi i sunce poče grijati. Vratilo se proljeće i donijelo sa sobom mlaki i mirisni povjetarac koji ukrasi livade cvijećem svih boja i drveće svjetlo zelenim popoljcima. Jednog dana, sad već naraslo, pače je mahnulo krilima i poletjelo, te ubrzo sletjelo u prekrasan vrt gdje su u malom jezercu
plivala 3 prelijepa labuda i dražesno plutala na bistroj vodi. Otiću k njima, tužno pomisli. Bolje da me otjeraju ovako lijepe ptice nego zle patike ili antipatične kokoši. I spusti se na vodu pognute glave. Labudovi ga ugledaše i približiše mu se, a on stidljivo još više pognu glavu, sve dok ne ugleda svoj lik u vodi. Nije bio više siv i nezgrapan, pretvorio se u prekrasnog labuda. I konačno sa svojim novim drugovima koji su plivali oko njega i milovali ga kljuvovima, odletio je novi i sretni život.